Bieqc suang lorz nyanc lorz hopv loh. Ndorm naaiv yie mbuo daaih aax deix naaiv biei normh bienx aqv. Lungh mv njang lorqc. Da'gan jienv daaih mangc oc. Ziouv ceix fuqv bun oc. Mbuo muoz-doic aac, gorx mbuo, dorc mbuo, nziex muoc mbuo, youz mbuo, yietc zungv fun-faqv caux jienv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv, laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv daaih mangc oc. Yietc suang yaac laih nyouc. Ih hnoi 7 hlaax sai 10. Leiz-baaix hmz. Mbuo taux loh, lamh taux loh, taux ndie jiu ndie loh, lamh taux jiu ndie. Taux njang aqv. Daaih gauh lungh njang nzengc se taux mangc gaax. Daaih go mv go. Mv baac corc mv gaengh ndongc wuov deix mienh ninh mbuo mbatc mbiauh yaangh naaic biei biaa norm ziangh hoc ninh fingx-go heuc ninh mbuo mbatc mbiauh yaangh. Yie mbuo naaiv daaih yietc norm lengh deix. Jiu ndiev daaih loh, taux jiu ndiev daaih loh, gaax mba'hnoi cuotv daaih. Daaih gau, lauh gau se taux daaih. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun. Taux naaiv daaih loh. Taux daaih fengx jienv diuc, hietv jienv diuc yiem naaiv. Jiu ndiev laatc gorn naaiv. Hietv jienv fengx jienv baac gaengh, gaengh buatc dongz kouv fengx baac hietv jienv hnangv lorqc. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv jaa yie gorngv nyei ih hnoi naaiv 7 hlaax sai 10 lorqc. Benx wuov leiz-baaix wuov, leiz-baaix. Daaih nziaauc gan jienv daaih mangc gaax oc. Yie mbuo daaih buo dauh lorqc, maaih i dauh yiem ndiev. Laengz zingh oc, mbiauz nyanc aqv, dongh ninh, mbiauz nyanc jienv loh. Ninh nyei mbui aqv. Haav deix i dauh mbiauz nyanc aqv. Njoux-njoux gorx zueiz jienv mangc. Fen jienv mbiauz loh ninh. Fen jienv taux loh wuov. Fen cuotv mbiauz mbiauz ninh. Mbiauz jienv taux loh, ninh taux daaih ninh ga'naaiv. Aa yo, mangc gaax. Fen duqv dauh daaih loh ninh. Ninh mangc gaax, mangc gaax. Ziouv fu'dorngh ken duqv daaih loh ninh. Ei, gaax. Bouh faaux daaih hnyingx jienv. Naaiv hnangv nor duqv buatc fatv deix mangc gaax, zieqv duqv deix. Mangc ga'naaiv. O, nyanc duqv ndo gorx. 17 lengh ba'lauc naaic mv baac gaux saah. Hlo nyei nzueic gorx. Laengz zingh. Nyanc njiec ndo gorx. Cuotv nziaamv nziex zorqv mv cuotv mangc gaax. Naaiv ziouc fu'dorngh oc. Duqv i dauh mi'aqv oc, duqv i dauh hnangv nor mv hlo. Dangh duqv hlo lorqc dangh. Hlo deix loh ninh. Nzueic ga'naaiv, dauh nzueic ga'naaiv nyungc ben. Ninh duqv buo dauh mi'aqv loh, bungx guangc loh mangc ga'naaiv. Bungx guangc mbiaapv mbiaapv mingh mi'aqv loh. Ninh gengh mbatc gengh haaix lorqc gengh. Nyanc jienv loh, fu'dorngh gengh. Buatc maan gauh lorqc. Nyanc jaiv mv baac lomh hlo norm hiuv mv dauh buatc ninh ken aqc nyei. Buatc ninh ken geh. Qaqv nyei oc ninh. Cien longc qaqv nyei ninh gux nyei loh, borngz jienv daaih loh. Gengh se mangc daaih hlo nyei gu'lorqc dauh. Ninh gux gux nyei daaih loh ninh. Ken nyei daaih loh ninh. Ninh borngz nyei taux ndau daaih ninh. Gorngv dauh hlo lorqc. Hlo gauh lorqc mangc gaax, mbiapv mbiapv nyei ndau mangc gaax ninh. Ninh mangc gaax naaiv. O, mv dauh naaiv nyanc mbiauh foi kuangx, kuangx nzunc m'zing niaa. Mangc gaax naaiv hnangv haaix nor mingh kuangx m'zing aqv naaiv. Naaiv ninh mbuo heuc, ninh mbuo m'zing hiaangx wuov dongh naaic saah. Naaic gengh mv buatc jiex niaa, nyanc nzuih mv nyanc naaic mingh kuangx m'zing niaa. Naaic gengh se hlo deix lorqc. Nzueic gauh lorqc mangc buatc. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Kekv nyei tiux faaux jiex loh, mbiauz nyanc loh. Laengz zingh ninh daaih mangc jienv ninh. Laengz zingh, laengz zingh ninh fingx loh, muangx jienv loh ninh, nyanc jienv loh. Daaih ga'naaiv Jiem-Zou, Bienh Jiem-Zou. Gen nyanc jienv loh nzunc, tor jienv daaih loh. Oi, hlo gauh saah mangc ga'naaiv baeng zungv maiv dongz daaih niaa. Naaiv gengh se hlo gauh lorqc mangc daaih. Ninh, oi, domh mbiauz mangc gaax ndiev lui lui nyei daaih loh ninh. O, mangc gaax naaiv. Ninh mangc gaax nditv nditv nyei lui lui nyei daaih. Ninh, o, ninh cuotv daaih ninh mangc gaax. Naaiv gengh se good job, good job. Ga'naaiv good job mangc gaax naaiv. Naaic haih gaux nyei saah, ndorqc mangc gaax. Ndorqc daaih mangc gaax. Nyanc qaqv oc naaic. Nyanc qaqv. Daaih yie lorz ga'naaiv ndorqc daaih mangc gaax. Mangc gaax naaiv, naaiv ga'naaiv mbatc daaih oc mangc gaax. Yaac Jiem-Zou wuov oc mangc gaax, mbatc duqv nzueic gorx mangc gaax. Aav dangh yie ndorqc daaih mangc gaax mbu'ziex. Laengz zingh. Mangc gaax hnangv nor naaiv, meih ndorqc ga'naaiv gauh nyanc fai gauh nyanc. Nyanc gux gux nyei laaix, nongv hniev nyei laaix, Buoz daaih mangc gaax. Naaiv mangc daaih, mv gaux lorqc naaiv, hnangv nor zoux daaih gaux. Mbiauz naaiv hnangv gorngv mbatc muonh nor duqv daic oc, hnangv gorngv nyanc nor mv siau.